Jin, alone in the world. Nunca. Filha, não viste o que eu carreguei? Ah, estava a ver. O que é que se passa? Yuriko? Excuse me, young master. You caught me thinking about Lord Sakai. I try not to do that. He loved you in his way. Enough of the past. We have a blowgun and darts. All I need now is the poison. Of course, young master. Come with me. Para lá então. I have a small camp where I gather plants and herbs for ointments. And poison. It kills vermin within moments. Make it strong enough for the invaders. Vou lá descobrir o veneno. Eu quero tanto uma arma de arte, uma zarabatana. It's nice to ride with you again. You and Lord Shimura taught me to ride. On that runt pony. You sat so tall and straight in your little saddle. Like you were the shogun himself. Tenho de jogar um Total War Shogun. Não vai ser em stream, mas tenho de jogar à mesma. Oh no, little Jin. What's so funny? O que é que I aconteceu just aqui? remembered it was out here you nearly killed your uncle. What? You were 3 or 4. The poor man was trying to teach you how to hold your wooden kodachi. Ui! You wanted to chase butterflies. I know the story. My uncle's black eye took weeks to heal. Lord Shimura and your father laughed so hard, I fear they'd both choke to death. I don't remember my father's laugh. He lost his humor after your mother got sick. But you have your father's laugh. Here we are. A gozamat and a campfire. You sleep out here? Only when I spend the day foraging for plants. I'll look for the flowers we need. Rest, Yuriko. I will get them for you. Apanha flor. Don't eat the seeds, they're poisonous. Como tudo. Not a child, Yuriko. Oh, I know. Ah, filha, onde é que estão as flores? Remember how we'd gather flowers for your mother? She arranged them for the little alcove at home. That should be enough. Bring them to me, young master. Para lá. Your plants. Good. We extract the seeds, crush them, make a paste, and dip the needles. Make sure the dose is strong. It should do what you need. It's done. You're sure he came this way? The old woman has a camp around here somewhere. Quem é que é o traidor? Someone's coming. Stay there, Yuriko. Let's see if this poison works. He will regret what he did to Saddam. Zarabatana. I just want his head and the price that goes with it. How much farther? It's around here somewhere. Let me get my barriers. Hurry up. I don't want to lose him. Vamos lá. Are you hurt, young master?
Daqui de cima. Don't worry. I dealt with them. Sometimes I forget you're a grown man. I forget sometimes too. We should get back to the estate. I'll stay. I need to straighten the place up. Don't push yourself too hard. Hush! You are not a child, and I'm old enough to take care of myself. What other kinds of poison can you make? Always so impatient. There is another. It causes confusion and rage. But the ingredients... what were they? Try to remember. It sounds useful. Ok, então depois a Zarabatana vai ter mais truques. Fixe. Eu vou ter pontos para a caraça. What were they? Red? Leaves? No, it has petals. Consigo vir aqui até diretamente? Yuriko é este. E tal. Pá! What were they? Red? Leaves? No, it has petals. A flower. Portanto, agora tenho a Zarabatana no de baixo. Not that. Oh, mother. I wish you were here. Só por segurança vamos com isto. Sempre bem. Bora lá então. Young master, would you like something to eat? I'm fine, Yuriko. I just need the poison. You are trying to remember the ingredients. They were flowers. You remember them, don't you? The ones I planted at your family cemetery. Vamos ao cemitério de I família, remember é? washing the graves. Father made me hold buckets of water from the lake. He knew it would make you strong and teach you to respect your ancestors. Don't you remember the flowers, Jin? Spider lilies. That's right. Spider Lilies, ok. Eu não percebo nada de flores. Mas isto há de ter um penduricalho por cima a dizer, olha, são estas. Portanto, está safo. With enough spider lilies, you can craft a poison that makes rats go mad. Tear each other to pieces. It's awful. It's for a good cause. Just make it strong enough to work on men. If you think it's necessary, I know exactly where to find what we need. This way. This part of the forest. I was here when I was a child. After your mother passed away. Este aqui há 5 minutos atrás She was também. gone. So I ran from home and came here. Your mother loved to take long walks here. I searched until sundown. I kept shouting for her. But she was gone. O que é que vimos? I was lost. You? Há ali qualquer coisa. Were missing for 3 days. Nearly dead by Ah, é the mais time uma you destas felt para hunger. descansar. I've never seen him so angry. Angry at himself for failing to protect you. Também o haiku. Aquilo é o haiku. Eu pensava que aquilo era o... I've seen Era a your cena da father vida. for countless battles, and he was never more worried than the sleepless nights he spent searching for his only son. Vamos para lá, vamos para aqui. Aqui Not não há much um... farther to the cemetery. Mas o cemitério não é esta merda que está aqui? Tem bicho? Já vamos descobrir, acho I eu. wonder what your father would make of the ghost. He would disapprove. Like my uncle. Don't be so sure. They argued often. Kazumasa thought your uncle too rigid, willfully blind to possibilities.
Kazumasa had imagination. Imagination? My father? You're like him in more ways than you know. Não estou a ver nada. O que é que isto está a apitar? Careful. Disrespecting the dead. Stay here. Ah, bora, Who will confronto. face me first? Correct shit, nam kom yum. Ah, filha da puta! Ah, filha da puta! Se te mando morrer é para morreres, caralho! Da puta! O gajo está a olhar para mim, pá. O gajo está a olhar para mim, pá. Rapaz, eu não consigo. Onde é que está o próximo? Aqueles dois, será que eu consigo com uma destas? Ah, foda-se, man! Chamei a puta do cavalo! Filha da puta, de onde é que és? Onde é que está o resto? Lá para baixo? Eu vou... Ai merda, fiz merda, fiz merda. Onde é que eles estão? Corre, corre, corre. Foda-se, fiz merda, não estava à procura de fazer aquilo. Queria apanhar os itens. Depois enquanto sai uma desta. Yes, it's safe to look for the spider lilies. Why would we look for them here?
Isn't this where you used to Filha, plant them? foi o que acabaste de dizer. Oh, no, not here. It's been so long. They're in another cemetery. Ah, Your porra. great aunt's branch of the family. It's not far. Ok, onde é que está o cagalhão? Cagalhão! Yuriko, do you remember? I was 5 or 6. I had a nightmare about this forest. A fight. It wasn't a nightmare. Amigo, não sei se já I told you percebeste. it was to keep you calm. A memória dela está um I bocadinho. remember men shouting. Está um bocadinho na Our merda, engineer filho. was returning home late one night. We were ambushed by Ronin. The Ronin must have been dangerous. My father's samurai were frightened. Not of the Ronin. Of Kazumasa. Of my father. Why? He and his samurai drove the Ronin off. But Kazumasa pursued them on foot. You could hear their screams. He returned to us just before dawn, covered in blood. Some of his own men mistook him for a demon of the forest. Do you recognize this lake? Não We sei, used ó to pai. meditate here. How you'd fidget. You told me to pretend I was a rock, and all I wanted was to swim. The view's much better from the shore. Ali Join já me, tive. young master. These old bones need a rest. Ah, filha, e. This time you'll have to keep me from fidgeting. Ok. Some of my favorite memories happened at this lake. Stopping a child's fidgeting? Your mother and I would come here when she was pregnant with you. We should keep moving. A grown man, and you still can barely sit still. We can meditate again. After the war. Yes, young master. Ora bem. Portanto, tenho de vir aqui ainda. E tenho de vir aqui ainda. Ok. Let's go! Cemetery isn't far. Feels much closer when you're not carrying water. O que é que se passa aqui agora? O que é que vai haver? Nada? Qualquer coisa aqui? Item? How could they? They may break stone, but they cannot erase the memory of these warriors. Please gather the spider lilies. I can't bear to look. Que lado é que é? Não, não é isso, gente. Estou à procura do item. Também é para lá. My aunt Matsu would weep at the condition of this place. Most of these warriors fell in the rebellion at Está a Yuriko. apitar mais, portanto estamos mais They perto. deserve better than this. Está aqui. This is all I could find. It is enough to make the poison, but I don't want our time to end. The Shimura cemetery isn't far. Não, está a brilhar For ali the outra vez. view of the waterfall. Let's go, my lord.
Cá para aqui. Não está aqui nada? Kazumasa, I do enjoy our rides together. Did you say Kazumasa? Ela está a perder a memória, mano. Ainda não percebeste isso? You ride with your father's grace. Did you often go riding with my father? Lord Sakai taught me to ride a horse. Careful, Mongols ahead. Wait! I can mix the new poison. Eu ia dar a Does volta. it work? Oh, it's terrible. Causes madness. They'll turn on each other like wild beasts. Good. Make it. Quickly. Para mandar o maior. The poison is finished. Ou manda todo. Take it. I'll stay here. Será que eu os consigo juntar? Tenho bués para matar mesmo. Não é aquela quinta que eu tinha visto? Não, uma nova. Onde é que eles estão? Vou mandar este. Vamos só ver, só para ver o que é que faz. Aparentemente manda-me numa viagem psicológica. Remaining true to our code and to ourselves. Ele já traiu o código tanta vez que já. Poison's just for now. After the Mongols are gone, I won't need it. Era para os matar com o quê? Ora. Então, e o confronto? Show me your skill. Ora, isto. Como é que é, Crimson? Próximo. Ah, fuck! Levanta! Caralho!
Falta mais um. Foda-se. Arranja lá a merda do... Olha, pronto, faz com este fogo que está a demorar demasiado. Só? Não há mais? Deve haver mais. I thought we rid ourselves of those bandits. Cá tá. Not bandits, Mongols. Oh, I couldn't see them from here. After all this, I'm worried about the Shimura cemetery, my lord. Would you check on it with me? Of course, Yuriko. Let's have a look. Um bocadinho avariada, velhote. Anda lá, cavalão. Vamos andar a porrada mais um cemitério. A tosse ainda não parou. Are you Diz, amor. tired, Yuriko? No, Lord Sakai. This is the best day I've had since our afternoon at Lake Oni. I don't remember that. You are sure that was me? It was so long ago. You must have forgotten. Deve ter sido teu pai. The war hasn't touched this place. Dizes tu? Do you remember, young master? We pay our respects to the Shimura warriors buried here. Then spend the afternoon writing poems. I remember. Onde é que tu andas? Let's write one now. Coleção sobre impermanência. Monte imóvel. Cresce ambição. Paredes firmes. Cresce ambição, parece mais fixe. Água sempre correndo. Pedra leva água. Frágeis obras humanas. Pinguei-se clãs. Pronto. Bonito. Soaring ambition. But the works of men are frail. Lords and clans vanish. Olha. Tá bom. Resulta. Digo eu. Well said, my lord. The Ainda está a proud pescar? do not O que é endure. que há mais aqui? The greatest of us fall in the end. We should return to Omi. I'll stay a while. I know better than to argue. Good. You learned something. Eu disse bonito, bonito. Kazumasa used to say Lord Shimura was too Nem me concerned dei with conta. that castle. The strongest point on the island. He equated strength with the huge, the immovable. Ah, tem de ser bonito, bonito. Não pode ser só bonito. He had a point. Doubt and indecision have destroyed armies. In the midst of battle, true leaders must stay rooted, stand firm. But look at that waterfall.
All that immovable rock yields to water. The strength we need is all around us. Ok. I have one more place I would like to visit. Yeah, eu também, mas é. Quero ver onde é que está aquilo. Filha, deixa-me levantar. Filha, deixa-me levantar. Estou aqui a rodar o comando. Ah! 15% de probabilidade de envenenar inimigos. Isto vai dar jeito mais tarde. Ora bem, mas primeiro que tudo, o que é que está aqui? Levanta! Levanta o cu! Lord Sakai! Já te ajudo! Como é que é, velhota? Diz-me lá, que mais é que temos? Sakai. Estou aqui, filha. Para de tossir. Já chega eu a tossir. Eu não carreguei no coisa. Imitador, não podes ver nada. The cold wind is getting to me. Yuriko, you're not well. Nonsense. Let me take you to Akashima. They can treat you. We have to visit someplace special. Ai, vamos perder a velha. It's not far. After that, I promise we will see your healers. Para. Fine. But if you start feeling worse, we go straight to Akashima. Of course, my lord. Always so Ela nem se vai lembrar que se está a sentir pior. Where is this special place of yours? You'll see. You cannot tell me? I won't have to. Lead the way. Let's see if you can keep up. Careful, Yuriko. Bora lá, velhota. Quem apitou agora? Mais 2 sítios. Ok, eu segui vou ter de dar uma grande corrida. Onde é que era? Ah, ok. Isto é durante o objetivo atual. Já vejo. Mas sei que tenho que apanhar este. Este. Depois se calhar faço este objetivo. Só que eu queria dar a volta aqui a mais porcarias antes de ir para os objetivos finais. Agora estou naquela. Ou então vou aqui e depois faço o contrário. Não, feliz. Já se vê. Cada coisa a seu tempo. Primeiro de tudo, vamos ajudar a velhota. Do you know where we are? There's an onsen around here, isn't there? O que é um onsen? Filho, o que é um onsen? Shall we take a closer look? Então não. Preciso ganhar pontinhos. Mais vidinha aqui nisto. O que é que eu te havia de odiar no Fall Guys? Very. Why are we here? Are you upset? I hope it's not wrong of us to come. I don't understand. It's so painful to see you weighed down by sadness with Lady Sakai and the little one. Yuriko, Vai morrer a velha, eu sabia. nothing. Estava-se mesmo a ver. I just felt a little faint. when did you last eat? Yesterday, I think. Wait here. I'll find us something. I'm not a child. Qual é que tu eras? O HD ou o Rodrigo? Rest here a moment.
As you wish, since you ask so sweetly. I'll be back soon. Maybe there's game nearby. Talvez haja termas também. Não me vai deixar usar as termas. Filha da mãe. Passa. Não, não me vai deixar usar as termas. Eu tenho que apanhar. Equipamento. Tadaiori. Carregamento mais rápido. Aumento de dano de flechas. E vou ter outra vez carregamento mais rápido. Ou isto, afinal. Não, era só um bocadinho, pá. Não era isto tudo, mano. Esse gajo às vezes quando me quer chatear, quer-me mesmo chatear. Olha, flores pelo menos apanho. Ui, espera. Boa. É que fuck. Tenho 3. Esta velha não consegue comer 3. I'll bring this to Yuriko. Make her eat a little. Quando eu lá chegar ela já vai estar morta, não vai? Oi, Laura. Como é que isso vai? Yuriko. Já morreu, já sabia. She rolled off. Ainda não morreu. Da cá. Onde é que foi o cavalo? 20 metros para cá? Ah, tenho que ver aqui as... Para cima. Deve ser esquecido que estava comigo. Powder. Herbs. She came this way. Yuriko's horse. She can't be far.
Bora. Onde é que a velha decidiu morrer? Ah, está ali uma estátua. Já. Yuriko! Velha! My lord. A velha vai morrer, puto. Yuriko, are you hurt? No. I was just... I got lost. Como é que te perdeste? Estavas à espera de comida. Era só ficares parada. I saw my mother. Ai, já. She waved but kept walking. I had to catch up. I'm bringing you home. Vais morrer. My mother. I have to make an offering. You do not. Please. For all the times I've done as you asked. Epá, matámos 3 porcos. Pode ser que algum deles sirva para a offering. Let me pay respects to my mother. All right. But don't push yourself. Thank you. E esta estátua é o quê? Oh, filha da puta deste jogo, que eu não me posso afastar 2 passos, que é logo... Ah, estás a ir embora da missão. Tens 14 segundos. 14 segundos do caralho. Mulher, acelera lá um bocadinho antes que morras outra vez. My mother would take me on long walks in these hills Eu quero subir aquilo. and teach me about the plants. Maybe that's why you saw her. Mais um. Portanto, quantos é que são agora? 1, 2, 3, 4 que eu tenho de ir buscar. E ainda não sei se aquela raposa já a tenho ou não. They're almost there. Ah, filha, não sei como é que vais trepar esta merda. Ah, ok. Tirar o equipamento do Tadaiori e meter para o conjunto do viajante para poder ver se existe aqui. E existe. Olha. Está aqui. The cemetery. My family is here. Não há uma coisa? Não. Mas já não tenho mais luzinhas. Ui! Olha uma vista disto. Kazumasa. That night, you brought little Jin to me. Olha outra. When he was so sick after all that time in the forest. We had already lost Lady Sakai. É o pai em pânico. Kazumasa, Pensa que vai perder também o are you filho. listening? I'm listening. I made him drink that remedy my mother taught me. We sat by his side the whole night. You held my hand. Do you remember? Yes, I remember. That night, I was so scared, so sad for little Jin. But I was so happy. Does that make me a bad person? No. When he recovered, when you taught me how to ride, the day we rode to the
onset. Oh, the sunset was red and full. That was what? The best day of my life. Bocadinho. Este é o último, portanto. Tá. It's dark, Kazumasa. Tell me what you see. I can see all the way to Yuriko. I remember the war. Yuriko é ali. Tragedy for all the clans. Good people remain there. Castle Kaneda. I wish you weren't there so often. Why do you say Para that? onde vamos? You have many responsibilities. Ah não, Canadá já fizemos. I am Vamos para o outro. grateful for the time we share. São ali dois em fogo que I eu tenho que destruir. always want more. There's the temple in Kushi. You can see the pagoda. Every new year, I pray there for you and little Jin and my family. Jin is lucky you take such good care of him. Now tell me what you see. Ele falar dele próprio. Yuriko? Era previsível. Ficarmos com o lenço dela, uso o lenço dela durante uns tempos. Rest, Yuriko. The strength we need is all around us. The mighty fall at last, to be no more than dust before the wind. Ao menos ficar enterrada com a família.